Ukuthobeka ngizonikeza inqaba yamaKristu basinikeze imicu emibili and then basivulele ngomthandazo bese siyayiqala iprogram yethu egameni lenkosi. Amen. Kuhlukukholwa, ukukholwa, Uma uma siphendukile, siphendukile, Uma sishizono sivumele inkosi ingene kithi. Nkosi yona Ngena, ngena Nkosi yami, ngena, ngena Nkosi yami, ngena, ngena Nkosi yami, sivumele inkosi ingene kithi. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela usingaye. Ngiyakubingelela Bhunu usemkhumbini wakho wokugcina. Silahlekelwe kakhulu siyibandla lenqaba yamaKristu nomndeni nabo bonke abalapha endlini silahlekelwe. Kungakho silapha ngoba ngimazi uBhunu efika kumina ethi gogo, ethi uyaphila gogo, gogo uyaphila, ngithi ngiyaphila mfana. Sibuhlungu kakhulu ngoBhunu, kodwa umuntu ubizwa uNkulunkulu, kodwa indlela abizwe ngayo ayijwayelekile. Kodwa sike sithi ungcono olala evukele enkosini, ngoba ukuphenduphendulwa ukusho ukuthi kulungile ngimphendulile. Umndeni ubufisa ukumphendula, sibone ukuthi kubanjwaphi nabangani nezikhulu zonke, kodwa uNkulunkulu akavumanga. Amen. Ukhona ubaba uzosimela, ukhona ubaba uzosilwela, ukhona ubaba uzosilwela, ukhona ubaba uzosilwela. Ukhona ubaba sesivulisa, uzosilwela, ukhona ubaba, ukhona ubaba uzosimela, ukhona ubaba. Ukhona ubaba, yena uzosilwela, yebo. eZiyoni. Amen. Abongwe Baba eZiyoni. Amen. Abongwe. Uzosilwela. Ukhona uSomandla, ukhona uSomandla, ukhona ubaba, ukhona ubaba, uzosimela ubaba, ukhona ukhona uSomandla, ngoba uyamela uSomandla, uzosimela ubaba, ukhona ubaba yena. Hayi ba, hayi madoda, hayi, hayi, hayi pholo, ukhona ubaba uSomandla, ngoba uyamelana endleleni, ngoba uyamelana endleleni. Amen, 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 amen. Obuye Ezion, amen, amen, amen. Sisezion, nakhona, ob, ob, ob. Ob, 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 ob. Amen, amen, amen. Amen, amen. Ubhunu maze emncane emncane ubhunu, umama wakhe ngimazi ekhula esebenza, inkosikazi umama kaBhunu. Ikhona uNkulunkulu into ayenzile, uBhunu ube nomntwana, kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi ukhona uBhunu osele, ukhona uBhunu osele ngoba ube nomntwana uBhunu, and akasheshanga ukuba nomntwana, uke wathi ukuthatha isikhathi, akayijahanga izinto, kodwa wajaha umsebenzi kakhulu. Ngifuna ukuthi siyibandla lenqaba yamaKristu, siyamazi uBhunu egwaba nathi masifikile egwabe, umuntu obethanda abantu, besibona uthando, uthando benalo ibandla ubelithanda kakhulu. Ngifuna sikhuleke bese singena ezwini. Asikhulekeni. Babona amandla, uyinkosi yamakhosi ngekhathi zonke, umkhulu baba, uyesabeka. Siyazi ukuthi endleleni uzohamba nalensizwa, endleleni uzohamba nomndeni wonke. Nkulunkulu onamandla, wena baba onamandla, uthe namhlanje kulolu suku lamasundu wathi wena uzobunathi. Namanje sisenkonzweni kaBhunu, Nkosi yamasundu, kuze bephakade. Amen. Woza baba neso. Uzwile bethu. Baba uzwile. Usile bethu uyeza. Bathi uYesu uzolanda ibandla lakhe emhlabeni ke. Oh baba nomama. Jesus. Oh yeah. Jesus. Uthi uJesu wozani. Oh uYesu uzolanda ibandla lakhe emhlabeni. Obukena yena Jesu. Oh uYesu. Jesu, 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 Jesu. Olapho ngiyobabiza abanye ngabanye mina. Oh ngiyobabiza abanye ngabanye emhlabeni. Oh ngiyobabiza baba, oh ngiyobabiza, oh ngiyobabiza, oh ngiyobabiza, oh ngiyobabiza, oh ngiyobabiza abanye ngabanye mina Jesu. Oh Jesu, wena Jesu. Oh Jesu, Jesu. Oh ngiyobabiza abanye ngabanye. Oh Jesu, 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 Jesu. Wena ulilanga lomphefumulo. Amen bazalwane. Nizocela ukudlulisa ukubulisa kwinginginya yabantu ezozimasa nathi kulomsebenzi omkhulu weqhawe ethe lalandulela ihlabathi. Ndizobulisa kwizicukuthwane ezikhona phakathini kweholo, ndibulise kusapho lakwaChile, bese ndibulisa kwizihlobo nezalamane nabo bonke abazili abaphakathini kwalendlu ngegama elihle lenkosi yethu uKristu, amen. Sizongena ezwini ke bazalwane. Izwi lethu lizocangcatha kwimini yanamhlanje, imini ekhethelekileyo kwikhalenda yamaKristu, amen bazalwane. Kwincwadi kaMarko we-11, so funda lapha kwivesi yesibini. Namhlanje ndifuna ukuthi kusapho, xa bekungeyona intando kaYehova ngesingekho apha, koko ngenxa yokuba elakhe icebo alingevinjwa, ingako namhlanje sizimase kule ndawo. Ngokukhulu nje ukuhlonipha, kungatyi ixesha labantu abazoba zizithethi, ngizocela sibambe indima yesibini kwincwadi kaMarko. Apha ithi, uthi hambani kubo niye emzaneni lokhangelene nathi, nothi nawungena kuwo nibe senifumana ithole leesile libotshiwe, okungenzeleka kwaze kwahlala mntu kulo, nifike nilithukule nibuye nalo. Obuzayo nithi inkosi iyalidinga. Amen bazalwane. Namhlanje eleli ngomqolo ubhunu eyakhe ichapter uyivalile bazalwane. Olakho ugqatso usele elifezile, eyakhe indima noThixo selikubona bobabini kuphela, thina sangene. Koko ithinto uke wathi uYesu, yani mzanana othile apho niyofumana ithole lembongolo liboshiwe. Ubonakele kuye sevakashela emzini okwaChili, ezocela iesile yakhe eboshiwe phakathini komzi wakwaChili. Amen bazalwane. Ubonakalile uYesu evakashela phakathini kosapho naphakathini kwesihlobo, ezocela nje okweesile yakhe ngubhunu ukuthi uyayicela. Amen bazalwane. Namhlanje sibuza umbuzo into yokuba njengoba lensizwa Ibingaka. Bekuyinsizwa eyondlekile. Insizwa ibingashodi indawo. Kepha uYesu uthabatha ixesha lakhe wazoyicela. Mna nawe xa lifike elithuba lokuthi sizocelwa nguYesu, siyobe sikulungele na ukubuyela kuye? Amen bazalwane. Ithi into asike nathi sibe ngama-esile, sike sibe selindweni yokuba inkosi ngelinye ilanga izosibiza. Amen bazalwane. Ndicela kungabi buhlungu kwizihlobo nezalamane, kepha ndithi namhlanje sizocelebrate usuku oluhle lokukhothama kwengonyama uBhunu. Amen bazalwane. Namhlanje sizobeka iqhawe kwikhaya lakhe lokugqibela elithe lasebenza ithuba lisekhona. Kubahlonipheka abakhona phakathini kwendlu abathe namhlanje abazozimasa nosapho, khawukuzijonge mntu kaNkulunkulu, khawuzijonge mntasekhaya into yokuba ingaba uxhobe ngokwanele na into yoba xa ifika imini yokugqibela wena nawe uyolifumana ithuba lokuba inginginya yabantu engaka izothi goodbye kuwe. Amen bazalwane. Ingaba ndiyiyo nale esile uYehova ayityalile, le mbewu uThixo athetha ngayo kwincwadi kaMatthew, athi ngayityala, oh Nkosi yami, endaweni evundileyo? Amen bazalwane. Athi mna ndakutyala ungumvini okuwona wona, namhlanje uphendulwe yini woba ngumvini ongatheli isiqhamo? Amen bazalwane. Le esile athetha ngayo uYesu, uthetha ngeesile ethele isiqhamo. Nangu uBhunu elele kwicasket yakwenene, kuba kaloku ezakhe izenzo zezathela iziqhamo esaphila emhlabeni. Amen bazalwane. Amen. Ndizokwehlela ngezantsi nje kwizihlobo nezalamane ezingenayo. Incwadi nguMarko weshumi elinanye, 11, Marko 11 verse 2. Ndingavuya kakhulu uma ngabe sonke singake sibe ngama-esile okwenene, eyawuthi xa liyofika ithuba uYesu esicela, kepha sifumaneke sisendaweni ekuyiyona kwaye sixhobe ngokwanele. Amen bazalwane. Inkosi yokhula kunciphe, thatha indawo Nkosi yami. Amen. Ngafuma ngomlomo wami abawusinda, avuma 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 ngomlomo wami abawusinda. Ngomlomo, oh, ngomlomo. Siwela sasishisa.